Five facts about me. Fact khatna, ken an duh lo. Nihna, meh le duh lo. A thumna, ci limsa lo. A lina, ihmut le uk lo. A ngana, zunbuk cihte khatvei zong lut ngei lo. Tua ciang ka neu lai-in ka nu in kisil dia hong sawl in cin, kei ut lo in a kap. Maw Kimi? Dam, nang e dam maw? Dam ing e. Tu tunga kong thudot ding pen nang hih US nong paina vai ka hin maw? Tu tunga nong paina, US nong paina a hang nong gen thei dia? Tu tunga US kong paina a hang pen, khawmpi sin, i kum khawmpi ah lasa dia hong kicial ahi. Oh. US nong pai pen a khatveina maw, ahih kei leh a nihveina, thumveina ci dan? He, tua pen tawh ahih leh a khatveina hi. Oh, bangci na ngaihsutna tawh, na ngaihsutna bang a, nopci maw bang maw na sa? Nopci sa mahmah ing, ka mang tawh kibang. Gen zong gen thei keng. Zomi sungah lasiam kua na etteh pen, ahih kei leh kua siamsa pen na hia le? Ka etteh pen Thangpa hi maw, Thangpa, amah pen siamsa mahmah ing. Siamna pen, a wala, hi, bang a ci dia, international level maw. Ina, a la phuak, amah, a la sa bek hi lo, tum hi lai. Phuak hi lai. Tua bang a la sa pen etteh ta siamsa mahmah ing. Nang tu na pilna sin bang ciang tuk na hia ka cih ciang bang na sem a, na omna ah bang pilna teng zom lai ding na hia? Kei tu laitak pen Zolai tan 4 ciang kah laitak ina, tua ka zawh ciang a Sunday school sem a sem ding. Oh, hin tu ina hia, i lawmte mate, hong en de tu ka, bang de gen nuam a, bang a le vaikhak nop cih dan bang, na gen nop limlim, tong khat nong gen sak o le, amau zong hong bang a, mang khat de. Hih ci bang a maw, hih ci bang a, non zin lo nate uh, ka kipak lua, kipak mahmah, kipak thu tam lua maw, gen zo lo ding, kipak mahmah ing hi leh. Tua khit ciangin ah, kong vaikhak nop ah, na kitawngtawng kei un, khat le khat na ki-it un, ci hong gen nuam ing e. Kipak ing e. Kei, ko zong kipak ing e. Zomi TV panin ah, keimah reporter Lun Ngai in tua teng hiah, Kimi tawh ka neihna ding. Mangpha tata, ka deih khak teng maisak bo.